知道吗？会不会很辣？不呀，啊？不会，因为辣不好吃。ini juga. Nah, ini dia teman-teman. Ini yang sudah aku tadi ya goreng. Ini kalau mau pakai saus silahkan. Kalau mau pakai cabai juga silahkan. Ini rasanya pasti enak kayaknya ya. Gitu. Jadi kalau kalian untuk yang kalian bosen makannya makan itu terus, kalian boleh ya. Ini bisa dicoba. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Pio. Dimanapun kalian berada, ketemu lagi di channelnya aku, Pionda TV, channelnya orang Subang asli, teman-teman. Gimana kabar kalian hari ini? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Udah lama aku nggak bikin video ya teman-teman ya. Aku lagi ada sesuatu, jadi lagi nggak bikin video teman-teman. Lagi malas ngeditnya teman-teman, seperti itu. Gimana puasa kalian, semuanya lancar? Aku hari ini teman-teman mau berbagi resep buka puasa ya, bukan buka puasa sih, maksudnya berbagi resep bikin gorengan untuk berbuka puasa, menu buka puasa, tapi bukan kayak yang bakwan, apa tempe tepung, apa mendoan, bukan. Ini menunya menu baru. Jadi sebelum itu kalian jangan kemana-mana, ikut terus videonya aku sampai selesai, gimana resepnya dan apa aja yang kita butuhkan sebelum itu. Nah, aku tuh teman-teman, ini aku udah siapin ya, ini cumi-cumi ya. Cumi-cumi ukuran besar ya, kita belah jadi dua. Habis itu kita tengahnya kita bersihkan ya, teman-teman. Nih, ininya kita bersihkan ya. Aku juga siapkan 2 butir telur, ini daun bawang. Dan di sini aku siapkan juga ketumbar bubuk, merica bubuk, kunyit bubuk sedikit ya, sama ini ya teman-teman. Nanti ada wortel ya teman-teman ya. Oke, sekarang nggak usah berlama-lama, kita potong-potong dulu cumi-cuminya.